Mahirap talaga maging pogi. Hi, ma'am. Hi. Hi, ma'am. Kasama mo, ma'am. Ay, uy, nagsampung ka mo, ma'am. Wanted mo, ma'am. Ma'am, naya ko yata siya. Pasko, ma'am. Na. Okay na. Oo. Ariyo. Ala, salamat yan. Ay, saga. Ha? Saga. Ma'am. Ma'am. Naya ko yata siya niya pinaskuhan, ma'am. Okay lang. Ha? Ari. Trip ni Kuya. Ay, ma'am. Hello. Ay. Taga ka, ma'am. Taga Nuevo Campo. Nalibog ka po. Oo. Kasi pangarap, Facebook. Ha? Facebook. Facebook name, Prince Roche Divino. Batang Siargao ako. Tapos, Pwede magkilala. Nanay, ayab mo? wala. Ako na lang. Hala, dili pwede. Pwede, ma'am? Pwede. Nagasa ka, ma'am. Taga Montserrat po. Ikaw, ma'am. Santa Fe. Taga Santa Fe din. Sige, ma'am, ngarasa ko. Bye-bye. Sige, bye-bye. Batang Siargao na, ma'am. Ako YouTube, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Ma'am, tinuod na mahirap magiging pogi. Ha? Hindi naman. Hanap ko sila isa. Tinuod. Dili ba? Gwapo ba pogi? Mahirap maging pogi. O, tinuod na, ma'am. Parte sa inyo, ma'am. Kauban na, ma'am, na mahirap talaga magiging pogi, ma'am, kasi lahat ng babae nagkagulo-gulo, inaakit yung puso ko. Sige, ma'am, ngaras. Tinuod nang mahirap magiging pogi, ma'am. Ha? Tinuod. Tinuod. Mahirap talaga magiging pogi, ma'am, kasi lahat ng babae nagkagulo-gulo, inaakit yung puso ko, pinag-agawan yung puso ko. Kung totoo ba ang mahirap magiging pogi, kasi sabi natin sa mga babae, lalaki ba? Ma'am, tinuod, mahirap magiging pogi. Ma'am, totoo na, ma'am, dili. Tinuod na, dili. Tinuod. Mahirap talaga magiging pogi, ma'am, kasi lahat ng babae nagkagulo-gulo, inaakit yung puso ko. Ay, nako, mahirap talaga magiging pogi. Ma'am, mahirap talaga magiging pogi, ma'am. Ay, ma'am. Ay. Hello. Hi, ma'am. Hi. Hi. Taga-asa, ma'am. Hi. Hi, ma'am. Hi. Your accountant. Batang Siargao. Sige, ma'am. Hi, ma'am. Hi. Dili ka mo free. Oh, dili ka mo. Bye, ano sila kailan tatat mo pa? Ala, go.
Hi, ma'am. Welcome to my vlog. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Ang bagay. Hi. Toyo ka.